Niñas, estoy cansada de ver constantemente que no son femeninas. Deben ser femeninas. Basta ya. No faltes al respeto, ser educadas. No sé, como yo. Basta ya. Gracias. Es que si no eres femenina, perdón. Si... Qué bueno te ves, amiga. Claro que sí. Para ti, por guapa. Me parece